Довзар. Хьа цӀи мишта я? Са цӀи Абдуллахь я. Хьа тайпан цӀи мишта я? Са тайпан цӀи Атигнаькъан я. Хьа даь цӀи мишта я? Са даь цӀи Атиг я. Хьона вовзий ер? Хьона йовзий ер? Довзаш дий шо? ХӀаа, сона вовз из. ХӀаа, сона йовз из. ХӀаа, довзаш да тхо. А, довзаш дац тхо.